Solar project keparlo alongle along Prodip Dera lapen ajirpo atum aphan chiri 200 alongle apharman NOC kipidunpo alam ke ahok kali. Bang 12 aphan chiri isi isi apharman longle patta kaselamji aphansi NOC pichot. Chiri 200 alongle apharman le kipi kali pusi rong asar Khoya Timung pen langvoi pipon. Pet along non kepaklang abang ke lake nanglitum aphan pen chobai pu ya. Lake kechini pen nang pet along paklang ke chobai le. Solar project alam abang ke really hong lo, ni Dera sanghup itu, kasi kongsi ni pindan seta alongle do, masi ni kan pindan. Kedamtang Phaikuni niphai 1 arni solar project alongle along compensation atangka kachepalongdunji aphan pura Arleng Kethe, Adon Arap lapen Prodip Dera, Moniram Rongpi, Princess Milik lapen bang 20 amen pen SDB along NOC ke-en alis AK News Channel along paklang. Laso aphi puthot kedamtang Phaikuni niphai 2 arni Prodip Dera, Moniram Rongpi lapen Bhaskar Phangcho atum pen AK News Channel along kapaklang alamthe ke ahok kali pusi lamklar pipon. Bonta laso alongle alam ke aphuthak ahok alam kachiniji aphan pura pini pherangke abitung atum chelangsi adim aklong along humridam. Pherangke abitung atum pen rong asar ahem along kahumridam ahut Longhup Timung arong asar Khoya Timung pen nangkachethandun ateng ke nelitum SDB pen alanglitum Prodip Dera lapen ari sangho atum aphan kachingvaidun ke bang 12 aphan chiri isi mate chiri 12 aphan ansi NOC kipidunji aphan chingki chethandun chot. Chiri 200 alongle apharman aphan le nelitum NOC kachetokdun kali. Lapen chiri 200 alongle apharman ke NOC tokdun long. Lapen pidun ta longle pusi Timung asangho pen nangchethandun. Area ke puri pu dan nanglitum pini lo di. Oh, nelitum ladak Karako lo kalang, Karako to itum dhabang pondet pajal he. Oh. Puridun lok pajal he. Te laso along non parnisi along nanglitum ta arjulong thai pu mane. Prodip Dera, Moniram Rongpi, lapen ke Francis Milik, alanglitum SGB along pen pet kehang pon amen hadak do ke, Prodip Dera amen pensi do pu ilo hedi. Amatsi chiri 200 apharman, bang 20 apharman aphan NOC enlo, laso aphuthak nanglitum kachinidun do ma? Oh, chinidun alam mane son hedi, aphrang mane latum non tangka aphrang pensi mane laso ke dak habit side he. Amatsi alangtum pulo kheti choklem lang pajal he. Seta halaso nelitum kheti choklem lang pulo mane itum ke laso ta nangtum dak kheti klem te klem, pen dak nar te ke do ko klem, bang thai ong me onglo. Pajal he. Sonsi pu he, mang ke SGB pen chingki lo, ni pen chingki lo, amatsi to. Alang ya paklem tame. Pajal he, amatsi paklem he. Amatsi non la solar nanglelo, mang ke alangtum chevanglo. Itum ta an nangtum along nangkecheram tangte po, nang chepatu tangte po. Itum aphanta sap sap baki nanglang pon nangji pajal he. SGB along dam aphrang he. SGB neliphan nangpulo, mane ta nangcho ala nangli reporting pulote chok he. Ta ne pen chiri 10 to chiri 20 ta ho bang ke alongle amatsi de pon amang ipidik thi. Seta la bang ta chepatu tangte po nang, la chiri isi baki dak rong hisap pen pinak pajal he. Itum kachingvai le SGB pen. Lasi la chiri isi bang rong hisap pen pinak pajal he. Amatsi nelitum la SGB NC ta pile he. Amat ke laso NC pichot nelitum ke amuk aphan ke la-an abikha pipo. Ma amuk aphan ke la-an abikha pipo pu ke tok ta tok te nelitum ke. Oh. Mane kachinghon pen. To nangpiponpo asap sap baki pu alam si chipu. Ko-an abikha pu-iklo nangtum ene kejong e? Ene kejong nelitum pen, nelitum ke alangtum laso ke bang 12 me. Bang 12 chot. Bang 12 si bang chot. Bang 12 amen si do chot. Non ke ini pute chiri 12. Oh, chiri 12 le. Oh. Sitame non kedo abang ke amen keklangthu abang bang 20 dokok lapen ke chiri 200 pu alam lasi. Oh. Laso aphuthak nangtum ko-an? Laso aphuthak abang nelitum ta chechinidetlo, charlilongdetlo, la non ansi charlilonglo pajal he. Lasi nelitum atum heta chingvai le SGB pen. Nelitum lang tokdongde koson jongsi langtum lason ketoklo pajal he. Hala rit keklem pu abang ke komat ma atumlo rit keklem ke? Latum mane la Dera atumlo. Dera atum. Ko bang ko-an? Ko side iklo lo ne ke? La rong side le rong pen damchotlo. Kono solar project alongle purilok ma latum ta? Oh, puri lok pu. Puri lok. Te nanglitum ke solar aphan pu ke longle alangtum aphan ke chiri pharo hini kepek pu ke ahok alam kan? Ahok lake, ahok alam nelitum ke pek longle mane tok mata tok longle nelitum ke. Neli alanglitum aphan halaso ahut nelitum kachingvai ke Prodip Dera lapen ajirpo atum pen bangso alongle along sai tiki lang pusi nangkehangchot. Alanglitum nangkachiningri ateng pensi pekchotlo. Non solar project kevang pen amatsi laso alongle compensation ajoine longle nangpek nangji pu chiningri atengsi alanglitum bang ingkoi atum aphan inut pen bighas isi isi apharman anke cherai non pusi halaso ahut puchot. Lapen SGB pet penta kachingvai ateng pen ketokdun ke longle patta kaselamji aphan nelitum than pudun athai avelo pusi tokdunchot pusi GB chethan. Kali vek Darong kali. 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 Itu amek Darong la Karago along amekar kali. Haladak mane Karbi yang chinghot pusi. Lasi to choklem nangtum ta, mo bene han hu nangtum ta cholongpo ko. Nangtum si klem thekse pulote netum ta cholongpo pu ajat he. Karbi yang chinghot masi to choklem pu ajat. Laso longle adim along nanglitum a-area parlo iklo ma, nanglitum arong arit parlo iklo ma, longle phelang. Havar nanglitum havar arlo iklo ma. La non la Prodip Dera tongho, Moniram Rongpi, Francis Mek, hala alangtum kacherai adim abangke nanglitum havar arlo iklo. Havar alongsi nang mane, mane lason son chikiti chuklam nangchehangsi to choklem pu gitu. Chini pame ma nanglitum? Chini pame lake. Mane netum abangke lasonsi puchot. Lapen mo nangtum mane halaso alam ta ko putalang nangtum mo aphi nangpek dai aphi mo nangtum kopine bang along pine nangtum chepalar dai pu pada pulang. Amatsi netum ke rong si bak ta onde nangtum ta monit komsok po netum ta nangdodunpo. Netum ta nangtum amekar nangsi jokponpo pu alam nangpu he. So nangpu ke. Pine kepatok ahut pine tangka pine nangpidun. Oh, oh, oh. Tangka pine lake alam chingki chingki ke chena chen i. La sorkari gaonbura lo nanglitum suhi kuri along abangke Prodip Dera aphan chiri pharo hini pusi mention hadak. Ketok pon. La abangke nanglitum toklong ma la abangke netum tongle. Lake. Nangle jolo SGB la ko te le SGB aphan nangle arju tame. Ta SGB ta tongle ni tongle netum ke. Mane ketok mo kanang thana tenglo. Oh, mane to chiri isi bak ke nangtum ta dak padung tang depo chiri isi bak ke to. Klem. Bang krehini aphan. Bang krehini aphan. Mut pi abangke hala pet along non kepaklang abangke lake nanglitum aphi ta nyo chobai pu ya lo. Lake kechuni to he nang pet along paklang te chobai le lake netum pi longle. Tok longle. Mane nangtum aphan ke ana abikha an chini nangpipo pu tok longle. Tangte bangso SGB apet lang-ik tha. SGB pen kaningje alam arju-ik tha. Ara rong sorkari gaonbura la. SGB la. SGB la. Than tha. Laso solar project alam abangke neli ahok lo, inut Dera Sangho pu do, lasi NC neli pindetlo, seta alongle do pu amatsi neli ta pidundetlo. Seta neli area ta the ta the the ha po. Lasi alongle do abangke bang do pu amatsi neli ta pidundetlo. Lahai atum bang chinine labang neli ta. Anke bang NC nanghanglo pidundetlo la-an abang monit chinine. Longle do pusi nangchethan seta neli jongjong di pu thekthedetlo labang ta. Athe area the ta nang bate jo. Amatsi neli ta labang. Longle do thai mene bang do pusi nangche-en mati ya. Labang chinine neli ta. Nam ta ho nangcheraidun pu bang chinine. Seta SGB ketokdun apet along ke longle patta apply-ji aphan ke thangnat kepudunji avelo pu ansi tokchot. Seta isi kamanghumeme alam abang ke konat lapen kopi koson pensi Prodip Dera amen pen 200 bighas alongle keklangrok ma lake manghumeme. Athe SGB pet aling along ketok handwritings lapen kolom pen ketok sahi a-color amatsi prekdak. Tangte lang-ik tha handwriting pen kolom ketok asahi a-color pangbar tha. Lasi nelitum Prodip Dera aphan 200 bighas alongle ke peklong. Lapen mentuni ta nelitum 200 bighas alongle ke pek thekthe pusi nelitum rong arat pen ta chingvai-etlo puta thanpo.